Siti kelima menan penegah diraja indah, muka sang ceken kata dua tahu tehangan babah, hati gelisah di dalam zihin, mengsikrak habah hanjit nepegah, sengka angan nafah lidah megancing, nafsu lam hati neke membantah, getakut salah menyohan getim, karena cudak ganto mangan ya, nyan kerja susah po bintang canden, menapi irang medepi salah, yo nyan lebaga pura-pura kem, nepe hati pegada susah seol lebaga, po bungong Husin menyaka menan cuda metuah, ulun paban bah jika buat lazim, akan tetapi lelaki meah bajian kesalah kena pualain, ulun metangguh cuda metuah, lusa lun langkah lun tuan kentim, oleh lun timang senangan susah, cuda metua nyan ke berizin, leura tempo kena lun langkah, ngan tulung Allah Rabbul Alamin. Menyaka menan ada metuah, hana puasalah kalon beri izin, kaputo narit laju ka kemah, Raja Delan Syah laju ka netren, kedelap mana sampole sudah, kasajan saujah cut putra linting, atih getamuh nepi payah, cut putra cedah duk digenireng, oleh pajobu Raja Doli Syah, ranum lam karah kalian sunting, cut putra suliang laju lebagah, Raja Khalifah rumah tekem-kem, keputra bulian gesuliang supah, duk poh beraka manyongan mesin, yo nyan temanyang cut bungong indah, cuda yo langkah puana yang ngeren, baulon tengku bacut nepegah, puana yang susah lahengan batin, yo nyan seoleh Raja Doli Syah, dengalun pegah hai putih licin, cuda gehailon kedeh yo langkah, ulon gepegah kemeng pekawin, benar tak izin adik metuah, cuda penikah ulun ngan lain, menyatan izin ebungong tufah, ulun paban bah hai putih licin, baru tro'onan Raja nepegah, cut putra bagah ia mata meleng, pelemah rumah bengeh belemah, cut putra indah tersehat tekem, serta jikun menawaban ulah, hendak ba Allah cit menan lazim, hanjian ulun tam tengku menikah, cit jroh silepah tengku mekawin,
perintah cuda hanjun ta bantah desya ba Allah lahingan batin sabam ulunnya pitan faedah umpama kuah kalepah masin umpama ija ragawaka ubah asawaka bekah tacum bersen bukan le sayang kemeh keretah warna ubah katrosi musim masa urajeh netem seleah jinon kebah nemita lain bak pihak hana pemangan ayah hanpan lun pegah lahingan batin ucut bang payung ulun paban bah mesampo lepah kenone putren lun semadu laju lebagah ngan lun gohramah nemita lain piengan guna hana lelemah nafsu kapuah lahingan batin jika ngan takwa tengku karubah ulun sileah pulih lam jitem si jua ulun top hukup lun pehah awat susah lun pekem di kubu bate anak ase juah tajak halepah blangsana gading tengah malam tengku nekun gerah mengiya sabohglah nadi geniring digle banggalang nakawan gajah dican bukulah nari mungkureng bak mena-mena tengku medua kedeh bak ayah ulun nekirim raket bak pisang bak medang galah belah deka lepah jemerang cutlem raken kana tiak tan lefa edah dalam ia ampah metunggeng-tunggeng ada nasib lon menan ke ulah dak misir gajah hana le gadeng perle parang jampang cemecah ada bepaya asah pinetem perle kelon yo masa cedah ada ngan ayah muprang pinetem jinau katuha tan lefa edah kulen ka ubah hana lelicen beu kerdiap ane com nafah tente mina newe holaen perap tan le rele ka sudah tepi karubah tan le melambeng putih jambe ia talham kelincah yang hitam lebah jehboh jambe kling bantai ngan kasut tan lefa edah bahle ulun plah tirengan tabeng tengku hana len tren kalepah nuwa bak zauja perumoh lain netinggai ulun sidro alam susah bak sawalun pegah nafsu ngan batin alon tiaga ki kenang peratah tengku bak zaujah sideh mekem-kem menan ke putra rampo ji pegah ia mata boba
ile meleng-leng